Dalam rangka Operasi Zebra 2025, Satlantas Polres Aceh Utara bersama dinas terkait dan pengelola terminal melaksanakan kegiatan ram cek terhadap pengemudi truk dan bus di terminal serta pool bus. Pemeriksaan dilakukan secara menyeluruh, mulai dari kondisi ban, rem, lampu, hingga kelengkapan keselamatan kendaraan. Petugas juga mengecek kelayakan pengemudi, surat-surat, serta memberikan imbauan untuk selalu menjaga stamina dan mematuhi tata tertib berlalu lintas. Satlantas Polres Aceh Utara mengajak seluruh pengemudi untuk terus mengutamakan keselamatan dan menjadi pelopor tertib berlalu lintas.